Hi students, how are you? I hope you all are safe at your home. Our previous class, we learned a beautiful poem, Andakarhi Nahi Chaleki. I hope you all understood the poem very well. Today we are going to learn our second chapter, Mahakavi Subramanya Bharati. In this chapter, we learn more about the great man Subramanya Bharati. First, we will see a introduction of Subramanya Bharati. Our great Indian leader, Subramanya Bharati. Subramanya Bharati, popularly known in Tamil as Mahakavi Bharati, was a Tamil poet, writer, and journalist. He was a social reformer from Tamil Nadu. He was a pioneer of modern poetry and is considered one of the greatest Tamil literary figures of all times. His numerous works were fiery songs kindling patriotism during the Indian independence movement. Okay, let's go into the chapter. महाकवि सुब्रमण्य भारती। सुब्रमण्य भारती देश की आज़ादी के सिपाह के साथ साथ एक अच्छे साहित्यकार भी थे, जिनकी रचनाओं में राष्ट्रभक्ति कूट कूट कर भरी हुई है। सुब्रमण्य भारती was a soldier of the independence of the country as well as a good writer, whose creations have been filled with the code of patriotism. Then first paragraph. भारत के महान कवियों में से सुब्रमण्य भारती एक जुझारू शिक्षक और देश प्रेमी भी थे, जिन्होंने तमिल भाषाओं में रचनाएं की। सुब्रमण्य भारती, one of the greatest poet of India, was also a combative fighter and patriot. He composed in Tamil language. इनकी देश प्रेम की कविताएं इतनी श्रेष्ठ है कि इनको भारती उपनाम से ही पुकारा जाने लगा। वैसे इन्हें महाकवि भारतीयार के नाम से भी जाना जाता है। His patriotic songs are poems are so excellent that he was called by the name of Bharati. By the way, he is also known as महाकवि भारतीयार। ये सक्रिय रूप से स्वतंत्र आंदोलन में शामिल रहे, जबकि इनकी रचनाओं में प्रेरित होकर दक्षिण भारत में बड़ी तादाद में आम लोग आजादी की लड़ाई में कूद पड़े। He is actively involved in freedom movement. Inspired by his creation, a large number of common people in South India jumped into the freedom struggle. इनकी पकड़ वैसे हिंदी, बंगाली, संस्कृत, अंग्रेजी सहित कई भाषाएं पर थी, पर तमिल उनके लिए सबसे प्रिय और मीठी भाषा थी। वह उन कुछ साहित्यकारों में से थे जिनका गद्य और पद्य दोनों विधाओं पर समान अधिकार था। He know many languages like Hindi, Bengali, Angrezi. Angrezi means English, Sanskrit, but Tamil was the most beloved and sweetest language for them. He was one of the few literators who had equal authority over both prose and poem. Is it clear? Then second paragraph. महाकवि सुब्रमण्य भारती का जन्म 11 दिसंबर 1882 को तमिलनाडु के एक गांव एट्टियापुरम में हुआ था। उनके पिता का नाम चिन्नस्वामी और माता का नाम इलक्कुमी अम्माल था। महाकवि सुब्रमण्य भारती was born on 11th December 1882 in Ettiyapuram, a village in Tamil Nadu. His father's name was Chinnaswamy Iyer and mother's name was Ilakkumi Ammal. वह बचपन से ही विलक्षण प्रतिभा के धनी थे। उनके माता पिता बचपन में उन्हें प्यार से सुब्बैया कहकर पुकारते थे। He was rich in exceptional talent since childhood. His parents lovingly called her सुब्बैया। भारती जब छोटे ही थी तब उनके माता पिता का निधन हो गया। His parents died when Bharati was still young. वह 7 वर्ष की आयु में ही कविता लिखने लगे थे और अल्प आयु में उनका विवाह चेल्लम्मा के साथ कर दिया गया। He started writing poetry at the age of 7 and at an early age he was married to Chellamma. Here we will see the photo
Bharatiyar and Chellam. Okay. 11 वर्ष की आयु में उन्हें एक सम्मेलन में आमंत्रित किया गया, जहां सभी उनकी कविताओं को सुनकर मुक्त हो गए और वहां के राजा ने बालकवि सुब्बैया को भारती की उपाधि से समस्त विद्वानों के सामने विभूषित किया. At the age of 11, he was invited to a poet conference where everyone was enchanted to his poem. There, the king presented child poet Subbaiya with the title of Bharati in front of the all scholars. इसके बाद वे 1898 में काशी आ गए, जहां पर उन्होंने हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत का अध्ययन किया. काशी में ही उन्हें राष्ट्रीय चेतना की शिक्षा मिली, जो आगे चलकर उनके काव्य का मुख्य स्वर बन गई. After this, he came to Kashi in 1898, where he studied Hindi, English, and Sanskrit. In Kashi, he got the education of the national consciousness, which later became the main voice of his poetry. Is it clear? Okay. The continuation will be on next class. Okay. Thank you.